Arestado ang gwardya nin sarong pampublikong eskwelahan sa Baaw, Camarines Sur sa pigkasar na bypass operation kan pinagsararong pwersa kan Baaw Municipal Police Station asin Pidea Bicol. Sa impormasyon, alas 12:45 ninugto kan mabakalan kan poster buyer nin sarong sachet na may laog ning pigtutubod ang shabu ang sospek na nagkakantidad 500 pesos. Considered na street level individual po. Hindi siya po ang residensya po siya residente po kang Barangay San Ramon, Baaw. Na ini nga po nakuha ning duwang sachet. Sarang baybas items po tapos nakuha po sa iyang hawak yun kang pagkikisama. Apwera sa nabakal sa sospek, may nakumpiskar mandigding sarong plastic sachet na may laog ning pigtutubod ang shabu asin may gabat na 0.80 gramo na nagkakantidad sa 6,000 pesos. Apwera sa pagiging gwardya, maintenance personnel man kan parehong eskwelahan ng sospek. Despite yung mga drug operation ka sa tuyang mga operatiba, dagus manggari, kumbaga may posindang takot na masinga ni makulong sinda, talagang ginigiban nila mga araw kayo na bagay na aram naman po nilang sala na sinda pwedeng matintalan sa ng buhay o siyempre po pag nakulong po sinda, primero ang pamilya po nila mababayaan po, sila po nasa loob na po. Sa ngunyan, nasa kustodiya na kan Baaw Municipal Police Station ang sospek as sinahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laorne Miranda.